Prawda wiersza jest prawdą widma, spektroskopią dla ubogich. Spotkamy się z poetą, Ślązakiem, a może niedługo aniołem Ślązakiem. Śląskie czyta Sonia Draga. W najnowszym odcinku spotkamy się z Krzysztofem Siwczykiem, znanym poetą i aktorem, i porozmawiamy o jego tomiku poezji Gody. Świt, perseweracja, balkon, dostatek w analitycznej lepiance, bierzcie i jedzcie, kabel na żetony, okupacja latryny. Cała ta godność wyobrażenia w ognisku domowym ciała jest głęboką powieścią, którą sporządzam na ligninie. Trzeba ją teraz zebrać, żeby ładnie nam odeszła. Dokąd bądź. Nie zerkam w lustro nigdy, wieczorem robię miny pod kątem kolejnego wieczora, ustalam położenie szczekam, zmarszczka przechodzi w szczekanie i zaraz, uwaga, z radości na samą myśl o kości policzkowej. Jak szczekanie to pies, jak pies to kość, prawda? To fantastyczna gra i to jest jeden aspekt, zabawa, radość, Jasne. ale jednocześnie złość. Tak, ja myślę, że ten aspekt taki witalny, tak, szukania w języku tych znaczeń, które gdzieś tam przecież w nim są, również w tej mowie, którą słyszymy zewsząd. Dlatego te małe, drobne istnienia, niezauważalne, ta nasza powszedniość, to jest chyba materiał, z którego ja staram się lepić te swoje wlepki poetyckie. I dlatego to jest takie obchodzące każdego. Na spotkanie z autorem zapraszam w czwartek, 13 czerwca o godzinie 17 w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej w Katowicach przy ulicy Bankowej 11A.